Le grand philosophe Blaise Pascal se met devant le problème de l'au-delà et calcule d'une manière très intéressante qu'il y a un pari à faire. Si on gagne et on donne tout à la fois, alors on a tout gagné. Si au contraire, on a perdu, une fois mort, on a tout perdu. Et la raison même se rend compte qu'elle n'a pas de puissance sur la réalité. La pensée n'a pas d'effet sur ce qui suit la mort. On a beau bien insister et bien penser qu'il n'y a rien. Et s'il y a quelque chose, ce qu'on a pensé, alors, n'a aucun effet. Je me souviens, encore au collège, lisant la poésie française, quand j'étais frappé par la tendance de mettre à côté la foi. Il y avait une poésie qui critiquait le sacrifice de la vie religieuse, la pénitence assumée pour toute la vie, tout en vain, paraît-il. Mais cela ne me faisait que penser beaucoup de plus au risque très sain de donner tout, sans calcul, au Seigneur. Car la vie est brève. Et ceux qui ne pensent pas à la vie éternelle risquent un jour de trouver qu'il y a une grande surprise qui les attend. Et une fois en Chartreuse, j'y pensais encore. J'ai écrit ces paroles, espérons que le philosophe, en général, le philosophe qui n'a pas la foi, puisse un jour se rendre compte que quand même, le pari est à faire. Autrement, on a drôlement perdu. Est-ce toi, le poète qui sema ses vers, comme beau jour dans un livre que j'avais ouvert, par hasard, je rencontrais, et les ayant lus, méditais longuement, dans un rêve éperdu. Est-ce toi qui prononça ce verdict hautain sur ces rangs capuchonnés qui marchaient en vain vers le néant, qu'ils priaient? Que tu connais mieux, éclairé que tu es par l'éclat lumineux de la raison. Ô philosophie souveraine, connaissance assurée, connaissance certaine du plus grand inconnu, connaissance, assurance, dont la base solide est la ferme ignorance. Ta pitié pour ces gens que tu voyais assis à leur table frugale, tous à la merci d'une immense illusion qui, hélas, aboutit au lugubre repas que ton barde décrit. Me
transperça le cœur et me fit réfléchir sur mon âme et ma fin qui ne saura finir. Et sur toi, ô grand juge, jugez maintenant, pèlerin éternel d'un lointain continent, où se trouvent des gens qui ont marché en vain vers le néant qu'ils priaient, ce mythe enfantin qui t'exclut de leur nombre et te laisse dehors, philosophe assuré, connaissant tout son tort. Oui, ta vie est vécue, et la mienne commence à la merci, hélas, d'une illusion immense, ensemencée un jour, par hasard, par des vers que je lus dans un livre que j'avais ouvert.